Namai kanchi betinit ku sumai Wednesday. Silent preparation asal jadu chile jai namai ge ina rangai nei ba sambam jena the cost of true devotion. Kanggo ba kapling mena kanggo ba ge pe mi dai je ga hongmei ka se belang ge anai ngo ki en samai kale. Ta pedeu di ba te bele na za mimik na pielu za ngok kam ma le ngok mak cha te di ram tu lang mi le. Namai Wednesday mai sumai ge zing ngai le jisu na ka tei te ram za peta za loka somang ale somang ngai di ba bam le sudu chi za jina na ngau mak za chi mak pe ge ta pa de di ram za ta ke di le se be za anu ra sam ne ngau le na mai zing za re ngai di ba sumai ge na ko ko ta ke lo be za tingim ram ge ma ta ka di ba ta ke ra zemana dun ri ga ra bu resolution za tingim ram ga ria ke za sab ke di le zai halama zing bam ta dilu su pelongki ke jisu tu teu cakar rahang ke pelongki ma ngau ma kena secret kena jisu tu cho za teu cakar rahang ke pampui pheu za te leu za bok ke te dile zai kalam ma ngau ma ko kena mi pui hang ket na alabaster tau pe mi hong ba prem na mi ba te wang za jisu pe ke ri gai za te la le chi teu cha rahang ke rang za ba ma dui kang du zai chi ga tau pe mi hong ba te wang lu za no kai pui le za jisu tu halinga gyara bu pancui hagi linga gyara bu preparation kakda bu ga wang kam dila le sigum za Matthew prong kai soroku pedum sorok na kre ku chum ge mi puina tau mi hong ba prim na mi ba te wang lu za jisu pe ga no kai be lo ga kani bu kang na ya nang bu ma te pe sang de le chi po za nang zo lu za long lak te lak sang lam hang ji le na ira ko de lo se za pe su kia de le ko te lo be za penuya na chi po mi pui mi na pe long ka ka sang na Perhera pun gua kebam berpe perlu je rago kanggo berze puni cicang mang pe le. Si pau thau je mi hong sanggo le hang ket na hazi tat setting kum ket hazi li hi wang be bu miria je pe mi hong ba ko le se le si pau thau je si pau sa dui je. Si kum je je mana hang ket na pering ting ge pa kebam be rein bi lo ba ko lo bu perhera pe mi hong ba hang ket hang ge lupe kam ma be yo no hang ket hang pe kam ma da ra kha je je mana na ning ai lo je cái mì mà hàng đun nỉnh ấy bằng đâu vậy còn nè po ra cái mì mà cái này còn nè bên lông các săng cái này xúc ra nôm luôn bên này luôn bố ta từ ra po canh giờ cái này lép cái bên săng đấy chỉ cũng ra cáp linh cái này ra tu tua về ra go căng go về ra hàng cái ring ting long ấy về cái sự bây giờ này năng go pe mì không bé pe hí rồi lúc bé cô lấy giải năng tê mi chạy ra bao mai ra bờ hí đó năng surrender tu ra sang cô lấy giải năng gì dia ra bờ mà sang bên năng dia mà cô lấy năng go cái băm ra mà sang bên năng gọi cô lấy chi ra đấy pe mi hong ba ka se bu za ra go kang go mi hong ba se bu za chi po gom za nang ne ra go kang go ba nang ra ta te ben sui ga nang he ra ma du pe pe ma nang ting pe pe ma nang pom pe pe ka ma hre ba ga lu sui ne nang ma ka chai ne na te la re le ka se bu du na mai anui ai ne chi mi lu bi le nang jisu chai sui ra jisu hang ga pe pe kam mai ra hang ga nang nei mi nei ma lo ka se bu za nang ru nang sun ne wa lo hai ma na nang te bam ram za chi kam ma ko le nang tu apa keren si boleh kerja tu apa roga kecai dona si mdo boleh gisu kini mdu kang na si mi pui mi do ko ta tu nang agom te lo za kya bu gum za zema na mna nang su ma do tu ma bu gum za sa mdo boleh kana nang ta te bu za long ka sang bana te di ba ai za ra chi lang mi le ka se bu za chi ka le nang kedai pare go entertainment nang nakang nung oru za enjoy tu za bam ra ba ka le ga nang kolom rahang pe pa ka rahang ragong go rahang nang ring ting pa hang pe pa ka ra nakang nung oru za temi zan tha za te nei sang nei ba te ta cha ra ba ka le ga nang rahang ga ring ting pi hi chak pa kai bam ba nang gon ro ba hi len za ra ta tu ra de le za te bam ba le ne za si za rahang ga ka sang ba nang pe ba sang le sidang za zemana na nang su i le be zena nang sui i sia le be zena nang sui sia zemana nang su ka che ma bu zena nang long ta ke se bu za te su lo zemana go opinion na nang ran pe tung ga se lo ka ne na hang ga be de di lang ma zana nang long sang na te ba zemana na si ma lo su jesu christ na nang su ma za si za lang wi le si be ze gena nang faithfulness nang long ka sang ma gena long sang gena nang ta te wa de ba ba za zemana na nang su i le sia le za ki be gena si za approval lu za nang phera te su lo ka na nang katling ba hara da ga sok ka lu be ke na nang hara ta te ba sang lo si mi pui mi za pa te ma do lang le se ba bu duty le christian mu duty le se be zena pa te ko ma le ka na pa long ka sang ba hara tu ai nei ba tu ai nei ba pe cái này ba pa hang cái tu ai nei ba bam za pa te ko le si gum za na mai
anh này nè tiêu bằng bát to ai giờ anh này nông các săng bữa cái này bữa số cũng không bao bằng lúa giờ tiêu rồi hàng cái hara này này đó cả quý vị đấy chỉ vì gì cái này năng hàng cái năng hara quăng qua hàng cái bị hí iba ngọc giờ năng tỏ tiền cái đấy rồi aku mà bị hí iba giờ quăng đầy mà cô lấy bị hí kết quăng bữa giờ năng tiêu rồi chỉ nên năng quá phê ra hara sam nên năng số hàng ai thì bây giờ bắt quá phê ra lung ai ra giải ra bây ai giờ na hàng quăng đầy mà cô lấy cái này bị hí kết quăng bữa cái phê lo giải lo tiêu lo ngô lo giải hara hàng cái năng định tình iba lung ai lo nang mak ta pun nak kecil nak kan dia betul iba tu di beza rehi pia kamera mahangga pang da iba sangja season 0 tadi boleh nang na long sang tu jana mai nang ta tu di beza nang ka iba ning muso ne ke beza cepo go parasi dun ci ke zo mulai nang na te wai di ba ka se bele ne sa jisu hang jegana ra hang jegana uza te wai di bele ne sa na mat te tu don ta mi ga ma kulei ka se beza namai tagre ga di ba mai ga jisu da ga wang lu za mi pui mi na pugu tingkum ka je hi gura pugu ma cha prim na mi ba pe ga rui ga sa no khai di ba sa ka chai ma da ga no khai ba cha lai ka na chi no khai di ba mi hong ba cha ai sa pe pa ka za pa te di gum sa nang ra hang ga ra go kang go ba ka sang ba nang long ka za te di na nang go ka bam ba sa pe pa kule nang ting du pa ka ule nang hre du ule za nang go kan za ba ga za pa hang ga te ule sigum za nang ka di ka chai nang da ka te lu bi ba pe khet bam ba na na mai ra go go lo se ba za ka pa go tati ba pati ba da ga na te lu za rang ale se wa lu ma lu te lu men te na re ga pe za ra na hing nang ga za tin tip ka ba sang lo pe sin do mai go lesson ai za anu in zonai nang king sam da le